Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вай. АллахӀ Дала хӀара беза сийлахь, хӀара гӀазот некъ Дала къобалбойла вай. АллахӀ Дала вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо хӀокху дуьненахь къобалца чекхдовла, цу тӀехь этту берш Дала шен къинхетамца дуьненан, эхартан декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна ду тахана хӀокху дуьнен чохь хуьлуш болу баккхий хийцамаш дуй. Дала мукъалахь, дукха чӀогӀа дуй. ХӀинца хӀокху муьрехь хир болуш баккхий хийцамаш бу. Дукха чӀогӀа дуй, даккхий хӀуманаш хӀокху дуьнен чохь дуй, толамца. ХӀокху дуьнен чохь, Дала мукъалахь, и бакъо дуй гучуйолуш, и харцо хӀаллакьхуьлуш, и российский боьха преступная империя зла дуй. Иза хӀаллакьхилла дӀа а йолуш, хӀокху дуьненан юкъара къаьмнаш мерш долуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дукха чӀогӀа сий-ларамца, Дала мукъалахь, и вай истори, вай хӀокху веками дуй, вай дайша ларбина, шайн синош дӀа а луш, хӀокху дуьненан масал гойтуш дуй, и маршонан некъ айбина а хир ма бу, иншаллахӀ, Дала мукъалахь дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьнено къобал а йина, ООН юкъа а йолуш, тӀаккха массо а пачхьалкхаша признать дина, посольствош йолуш, консульствош йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери паспорташ долуш, иштта дукха чӀогӀа хаза ларамца, Дала мукъалахь, вай къам дӀа а хӀуттур ду. ТӀаккха хӀокху дуьнен чу вай хӀара беш болу некъ, хӀара боккхуш болу хӀара некъ а, эцу тӀаьхьало и хилийта а, эцу тӀаьхьало корта айбина хӀокху дуьнен чохь вай нохчийн къоман дуй, шен истори, нохчи ша мила ву, нохчи хӀокху дуьненан юкъара дуй, и бакъо а ларъеш дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, и сий-ларам а болуш дуй, дӀагайта дика масал а долуш дуй, беркате а болуш къам хилар дуй. Дала мукъалахь, эцу тӀехь и некъ вахьа а буьллуш, АллахӀ Дала чекхдовла Дала аьтто бойла. Тахана вайн уггар хаа дезаш дерг дуй, хӀун ду? Тахана хӀокху диъ бӀешар чохь вайн нохчийн къоман, вайн даймахкахь айбина ду иза факел свободы, иза маршонан нур дуй. АллахӀ Делан цӀарца, хӀокху дуьненан къоман бакъонаш ларъеш, хӀокху дуьненан къоман маршо ларъеш айбина байракх ю вайн. И истори вай мостагӀашна дукха долу, цхьацца долу къаьмнаш лаца ло иза. Дукха йоккха истори ю и. Дукха онда некъ бу и вай къоман, вай дайша, вай хьабохьуш берг, синош дӀа а луш дуй. И бакъо къовсийна. Иза бакъонна Делан цӀарца хӀокху дуьнен чохь и маршо, цуьнан сий-ларам гойтуш дуй хьабохьуш. 150 миллионный дуй, хӀокху дуьненан бари а даьлла, и боьха российский империя, преступный, террористический пачхьалкх дуй. Эцуьнан цхьа миллион доцуш ду вай нохчийн къам, хӀокху веками дуй, дуьхьал дӀа а хӀоттийна, тӀемаш а беш, доьналла гойтуш, къонахалла гойтуш дуй, маршо гойтуш, хӀокху дуьненан дуй, эцу бакъонан къаьмнийн церан и ларъеш дуй. Цу тӀехь къа а хьоьгуш, хьабохьуш некъ иза хилар, цу тӀехь дуй, агӀо аьтто бу вай, Дала мукъалахь. Цундела тахана шаьш долу долчохь, хӀора нохчийн, хӀора кӀантана, йоӀана дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери бохург ду хаа деза, маршо бохург ду хаа деза. И маршо йоцу пачхьалкх, иза пачхьалкх яц. МостагӀаша уггар хьалха дуй, эцу пачхьалкхийн маршо дӀайоккху. Свобода. И маршо дӀаяьккхича, и пачхьалкх яц, и къам дац, цхьа лай амале дӀа а долий, тӀаккха хьалоцу цаьрга, къам хьалоцу, пачхьалкх хьалоцу, цул тӀаьхьа цӀа ца хилча санна, дӀадоккху иза дуй. Вай тахана магийна, вай тахана вай даймахкахь цара хӀоттийна, вай даймахкахь цара чекхдаккха гӀоьртинарг, вайн къоман тӀехь цара хӀокху диъ бӀешар чохь латтийна йолу ебарталош, къизаллаш, убийствош, геноцидаш, тиранство. Инзаре даккхий хӀумаш ду уьш дуй. Цундела тахана вай къоман, вай тӀаьхьалонан, муьлххачу хӀокху дуьненан дахаре мел ду и вай истори, и вай айбина йолу байракх, вай ХӀокху дуьненан маршо байракх ю вай, хӀокху дуьненан маршо факел свободы, вай даймахкахь летта ду и нур. ТӀаккха вай беш болу кхайкхам дуй, даимна хӀокху дуьненан юкъера пачхьалкхаш, къаьмнаш дуй, тхо эцу боьха Россия империя зла чуьра хьалха на передовом дӀа а хӀоьттина, тхайн бакъонаш, тхайн пачхьалкх, тхайн даймохк, шу бакъонаш, шу пачхьалкх, даймохк, шу къоман тӀе ца кхачийта, хӀокху дуьнен тӀе ца кхачийта, тхо лаьтташ ду шуна, цхьаъ хилий дӀа а хӀиттий, накъостал а деш, хӀара зулам дуй, тхо хьалхара дӀадовлахь дуй, церан эцу тӀехь кадалахь дуй, хӀара тӀекхочур ду шуна дуьнен бохуш, эцу кхайкхамца хьадеана къам ду вай дуй, Шайх Мансур, цул тӀаьхьа иштта Дудаевс по сегодняшний вахьдине мел йолу интигу тӀехьа и кхайкхам беш дуй. И бакъо ю иза, истори ю иза дуй. Вай мостагӀашна, эцу гӀазкхашна дуй, лан ца ло вай и истори. Иза ган лехкхерча, цу тӀехь хӀокху дуьнен чу мел долу хӀума хьийзадо цара, хӀокху дуьнен чу мел йолу название придумать йо цара, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, и цуьнан бух бохо гӀерташ дуй. И бух чӀогӀа бу, и бух дукха чӀогӀа сий долуш бу. АллахӀ Дала хьабелла нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьнен чу цхьаьнгге ца яьккхина йолу, и толам а баьккхина, шен эцу Россия империя зла, эцу тӀехь дуй, тӀамца, и толамца дуй, къурд а алийтина, и толамца церан куьг язийтина, нохчийн пачхьалкх Ичкери царний кхин цкъа а тӀамца хир ма дац маршонца бен аьлла, и агӀо дуй, цу тӀехь и толам хьабелла къам ду вай дуй. И боккха толам бу иза дуй. Иза йоккха маршо ю иза дуй. Йоккха истори ю иза. Цуьнан мах, цуьнан некъ, дуккха синош, дуккха олахаш дуй, шайн дахар, шайн синош дуй, яккхий хиларш дуй, лалуш дуй, хьабеана некъ бора. Цундела тахана Дала мукъалахь, вай эцу маршонна кхочур ма ду, гергахь ма ду, хӀокху дуьненан, иншаллахӀ, вай беш кхайкхам бу, хӀокху дуьненан массо а Америка, Сенат, Конгресс дуй, хӀокху дуьненан европейский пачхьалкхаш, парламенташ дуй, правительство, массо а пачхьалкхаш язъеш, обращенеш еш, и истори йовзуьйтуш, вай хӀокху дуьненан хӀокху диъ бӀешар чохь хьалха дӀа а хӀоттийна, по сегодняшний день и мостагӀ дуй, бина болу вай кхайкхам, иза тахана хӀокху дуьнено вай латтийна йолу сопротивление, вай эцу Россин дуьхьал дуй, дукха чӀогӀа и маршо а ларъеш, вай къоман а хӀокху дуьненан иза гучуделла, эцу тӀехь шайн подтверждение а йолуш, уьш тахана АллахӀ Делан гӀо дӀадовзийта аьтто хилла. Тахана хӀокху дуьнено признать дина террористический, дукха чӀогӀа преступное государство Российская империя зла, уьш наказать бан а беза, царна полностью дуьненан международный дуй, эцу тӀехь йолу кхел цо дуй, признать дина, уьш судехь дуй, Дала мукъалахь дуй, цара йина йолу геноцидаш, цара йина йолу убийстваш, цара къаьмнаш тӀехь лелийна йолу дуй, зулам, преступленеш дуй, уьш дуй, царна бекхам кхочуш, иза признать дина, принять дина, хӀокху дуьненан АллахӀ Делан гӀонца гучудаккха аьтто хилла иза. ТӀаккха тахана вай диъ бӀешар чохь бина болу кхайкхам, тахана вай къомо дуй, хӀокху дуьненан бехнарг бакъ хилар, хӀокху дуьненан иза Дала мукъалахь чӀагӀдина дӀахӀотто аьтто хилла вай. Иза хаа хууш дуй. ТӀаккха кхидӀа йоккха зама Дала мукъалахь кхин а чӀогӀа вай АллахӀ Дала шен къинхетамца вай бакъо гуча а йоккхуш дуй. Вай тӀехь цара кхолла гӀертина, вай тӀехь цара бина болу ницкъ, вай тӀехь цара, вай къоман цара делхина долу, вай баккхийнаш, вай зударий, вай бераш, вай цистина цара тӀекӀел кхоьссина долу, вай даймохк дуй, вай тӀехӀиттина йолу цара дуй, и яккхий хӀокху дуьне запрещённый мел долу дуй, и герзанаш дуй. ТӀаккха вай тӀехь цара мел йина йолу къизалла АллахӀ Дала шен къинхетам, шен гӀонца царна юхакхаьчна иза, хӀокху дуьненна а тахана и кхайкхамца дӀа а хоуьйтуш, эцу Украинехь цара тахана деш дерг, вай ма-дийццара, иза хӀокху дуьненахь дуй, хилар, уьш мел къиза бу, уьш мел боьха нах бу, и мел опасный пачхьалкх. Дала мукъалахь, АллахӀ Дала эцу тӀехь и агӀо дӀахӀоттийна. Цундела тахана вай балболчехь вай цхьаъ хила, сплочённость хила дуй. ТӀаккха вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, иза айбина, Кхидолу хӀумаш юккъуьйсуш, цу тӀехь лелош йолу хӀумаш кхидӀа, уьш новкъа хӀумаш дуй хууш дуй. Цара вайна кханенна дуй, дукха чӀогӀа дуй, кхераме дукха чӀогӀа дуй, разногласеш дукха чӀогӀа дуй, зулам кхачо агӀо хила тарлой хууш. ХӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери тахана вай хӀокху диъ бӀешар чохь вай истори хьабеана йолу бакъо, и бакъо дӀа а хӀоттош, и айбина йолу байракх дуй. Эцу тӀехь и толам а бохуш, ша вала волчохь, АллахӀ Дала эцу доьналлица, эцу хьекъалца, эцу къонахаллица дуй, чекхбовла АллахӀ Дала вайна аьтто лойла цу тӀехь дуй. Цундела тахана Дала мукъ лахь, хаза, хӀара тӀаьххьара, хӀара вай тахана тасаделчхьана дукха чӀогӀа хаза беркате хӀокхунах йисте долуш ю, хаза шаьш долу долчохь, и тӀаьхьа хаза доьшуш дуй, кегийчаьрга боху вай кӀентий, мехкарий, вай даймохк маьрша болчу хенахь дуй, шу хьекъал, тӀаккха шу тахана образование, шу тахана болу кхиамаш дуй, аша профессиональный получать еш йолу навыкаш, уьш сов йогӀуш дуй, и вай некъ, и вай табеш, кхин а чӀогӀа чӀагӀбеш, и мел чӀогӀа хӀокху дуьненан истори дахар мел ду, и нохчий, нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла вай вахьабиллина болу, вай ларбина болу, и сий-ларамца болу, и некъ АллахӀ Дала дукха чӀогӀа шен толамца хьабелла болу. Иза айба а айбина, цу тӀехь дуй, чекхдовла АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Дала лардойла вай, тахана вай даймохк боьхкина, тахана иза гӀазкхаша йохкийна и Кадыров, и цуьнга тӀехӀиттина йолу и лайш, и тобанаш, цара дайа гӀоьртина долу сий, цара вайн тӀекхачо гӀоьртина долу эхь, бехк, хӀокху дуьнен чохь кхоьллиний теша аьлла, яс, хӀокху дуьнен чохь латтана тӀехь дуй, са долуш хир юй теша, царел декъаза йолу, царел бехк йолу, царел хӀума а йоцуш аьлла дуй. Эццул АллахӀ Дала гучуяьккхина боьха тоба ю иза дуй. Дала лардойла вай и санна долчу хӀуманах. АллахӀ Дала кхин йоккха заман чохь хьаладогӀийла вай и санна йолу вай къомах дуй, адамах, и санна долчу хӀуманах, и санна хӀокху дуьненан вай тахана вай чистина, вай къам, вай нохчий, вай даймохк, вай цара массо а вай дуй, йина йолу вайна тӀехь убийствош дуй. Уьш йитина царна мара а Ӏаьржина, царна гура а яхана, хӀара дуьне а кхардош дуй, и шайна цара кхуссур ю, цара хӀума а йоцу, хӀокху дуьненан хӀума бахьана долуш, Делах а бевлла, нохчаллах а бевлла, бусалбах, массо а бевлла, и шайн выбор ю цара йинарг дуй, и ха хууш дуй, церан конец тахана, хӀокху дуьнено а дуй, билгал а яьккхина, хӀокху дуьнено а дӀакхайкхина иза гӀазкхашна, преступникаш, убийцаш, мел йолу, короче говоря, дуй, яс эр ду-кх вай, зуламхой ю аьлла, боьха дуй, цхьа, эр ду-кх вай, хӀокху дуьненан бале йолу хӀумаш ю аьлла, иштта массо а поименно уьш, и кхел царна массарна дӀакхочур долуш ю. Цундела вай къоме, вай даймахкахь болчаьрга, аренца болчаьрга, даймахкахь вай цӀахь болчу ларлуш дуй. Шу карахь шу аьтту боцуш, шун тӀехь хӀоттийнарг, цара далийнарг и миллионный арми гун дӀа а яьккхина, церан герзанца, церан эскарца, церан хӀуманца, цара мел лелийна къизаллаш, харцонаш вай хууш ду, и бекхам Дала мукъ лахь, иза царна дӀа а кхочур ву, и вай даймохк маьрша бер бу, вай Дала мукъ лахь, арехь, цӀахь массо а хаза веш, цӀа а дирзина, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна и байракх дӀа а хӀоттийна, дукха чӀогӀа веш вежарий хилар, дукха чӀогӀа веш барт хилар, и кхин а чӀогӀа Дала мукъ лахь, АллахӀ Делан дуьхьа чӀагӀбина, веш даймахкана а, бусалба дин, Делан некъаца дика масал долуш, дика къам долуш, хьекъалца дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненан беркате а долуш, АллахӀ Дала чекхдовла, Дала аьтто бойла вай дуй. Дала вай тахана хӀара хӀокху йисина хӀокху дукха неле хир болуш хӀокху кхийцамашна юкъахь, и хӀокху дуьненан а дуй, вай дӀаболийна болу хӀара некъ, вай баккъал дуй, вай дайша сатийсина болу некъ, шайх Мансурс, вай устаз Кунта-Хьаьжа, вай эвлаяаш декъала хила уьш, Далла дуьхьал шайн синош дӀалуш дуй, шахӀидаш бу уьш дуй, Жохар Дудаев, Масхадов, хӀокху Делан некъаца, хӀокху шина тӀамца къаьстина дуй, хӀокху тӀаьхьарлера дуй. ХӀокху маршонна са а туьйсуш, вай къоман дуй, хӀара некъ баккха а баьккхина, оха дуьнено къобалдина, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахӀотто, и дӀабахана, Дала декъал бойла, царна сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманехь дуй, баккхий беш дуй, шаьш и делла долу синош дуй, эр ца делий, вай тӀехьалонан баккъал дуй, тахана йолу маршо хьакхаьчча, дукха чӀогӀа дуй, АллахӀ Дала шен ялсаманца баккхий беш дуй, хӀусамаш йолуш, бахар царна а лойла, тӀехула тӀе хӀума долу. Вай АллахӀ Дала оха дуьненахь а, эхартахь а йохкийча дуй, чекхдолу бертахь АллахӀ Дала декъал дойла. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Шех дӀа ма долу. Эцу гӀазкхий, Россия боьха дуй. Церан герз яра, церан ницкъ яра, цара яра, хӀокху дуьнен чу мел долу хӀуманел веза ву-кх сийлахь АллахӀ Дела цхьаъ ву, цуьнан гӀо, цуьнан ницкъ, цуьнан къинхетам вайна тоьаш бу, и вайца болуш бу, АллахӀ Дала эцу къинхетамца дуьне а, эхарт а йохкийча дуй, декъал дойла вай. Ӏадигал маршалла. Аллаху акбар.